Yan ako yung napupuloy. Balon. Yan ako yung kaya ako.
ka murutia te ka kwano bishop la ka kono bo go tsengwa tsena murutia wa wonsa re ba to tsamara po ka te tsena mutamisa tiro te ke musalektia le tla muta history ese agretana pamo ga patsi nengo re la ka kwano nengo re ke na tsogale botshelo ka morena yo dumela mo go nna ga kitla a swa ka gope morena o leile morena o tsofe a go bakwe leina la morena Okay. What do that? Kita itu mana ada? Artsweleng ka difela batsadi santse re baakanya thulaganyo ha artsweleng ka difela tseo a re santse re rulaganya ka kwano ere ga ba santse ba rulaganya jaana ke kope jaana gore dineo tsa tumelo le tle le ipesentle e tla re go gongwenyana ga le kebe ke le kopa molodinyana wa pina kana e mebedi dineo tsa tumelo hela ga re tsa thulaganyo e re dirang ko pele e tla re ko pelenyana ga le kebe ke le kopa molodi wa pina kana e mebedi ba gaetso tura rona e setse e simolotse ka kwano re setse ka metsotso e seng kana ka sepehela e be re heleletsa legato la ntlha e leng gore ke lone la gore re bone mma rona re molaele thulaganyo ya go nna e ntse jaana ka ga lebogo la me la moja ke baruti le boeteledipele boa kereke boa go nna ka ga lebogo la me la moja bana le lelapa re ka ga lebogong la molema mo ditilong tse ka tatelano re he bana sebaka sa gore ga dithulaganyo di tsamayana e be di bonala baruti ka ga lebogong la me la moja ke gone ga re lobetseng ka teng malome ke dumela gore re tle be re file setšhaba sebaka sa go tla go laela mma rona
mo metsotsong e le 10. Malome re tla bo re file setšhaba go tla go laela marona mo metsotsong e le 10. Malome tsamaela ka kwano. Malome tsamaela ka kwano. Malome le ene hela ka baruti o le toka se fela. E tla re ga re ntse re heta ha go marona re molaela. E be re ntse re nguna di fela tseo le di chorus. Hela ga re tswalela ke be ke kopile dineo tsa tumelo pele ha di bui gore e be di re neela molodinyana wa pina. Ba gaetso ba re sa nna le sebaka sa go bona marona mo ntlong. Sebaka ke sone se ke kopa di fela tseo di tsamaye hela ka tatelano. Ke a leboga. Di fela batsadi a re tsweleleng ka di fela ga go na le ba e leng gore ga ba na le thulaganyo ya go tla go bona marona mo ntlong. Sebaka ke sone se sa gore re tle go molaela. Sebaka ke sone se mo metsotsong hela le ka tlase ga 10 e be re tla go laela marona. E be ke tswelela le lenaneo la letsatsi. Ke tla bona ka lona batsadi gore le tlehelana. Malome ha e meana o ra gore le ka tumela ba e leng gore ga la nna le sebaka sa go bona marona. E re ga re eme jalo ke tla kopa di fela bakaulengwe.
Leboga batsadi re tla be re lefile metsotso e le mebedi meraro ba re gorogang re setse ka metsotso e le meraro gore re tle go laela mma rona metsotso e le ka ga tlase ga boraro tota gore re tle go laela mma rona mme hela ga re tswa fo re tle be re tswelela le lenaneo la rona metsotso e mebedi gore re tsamaele ka kwano re tle go bona mma rona ba e leng gore ke gone gongwe re gorogang thulaganyo ke gore re laela mma rona mo metsotsong ya mebedi re be re tswelela le lenaneo tla ke kope jaana gore dikoloi re be re kopile gore re pheke sentle tota segolo jang tse di gaufi le ntlo le lelapa tota gore ga re tswaga e be re tlhomamisa gore ga re setse re tswa mo tanteng re tswela ka ko mabitleng e be le gore ga gona thulathulano kana kgatakgatano e leng gore e tlo go dia nako ke tla bo ke file malome sebaka sa gore o ka nthebola gore ke tswelele ka kwano le ene ke mo rebola gore malome re lebogile re bone mma rona ka se fela seo tle be re tswelela le lenaneo la rona mo motsotsong o le mongwe malome. Nakong ya gompieno re tsamaela gore re tle go utlwa tota ba ba tshetsele mma rona gore loeto la bone le tsamaile jang ga ke itse disipi di eta di nkganetsa ka kwano re tla leka gore re berekele mo nakong mme pele ga di bui batsadi ke tlabe ke kopile dineo tsa tumelo gore di tle gore fa molodi wa pina tota go sa meyana go batla go na le pina e bogale e leng gore e tla ira gore re thutahallo go seneng dineo tsa tumelo ke kopa gore le tsamaele ka kwano dineo tsa tumelo ke kopa gore le tsamaele ka kwano le tle gore fa pina tse pedi tse leng gore mo go tsone ga la tumela ka kwano ke tlabe ke kopa gore di buitse di latelang ka tatelano le be le tsamaela ka kwano beauty ntirase gore ebe ba tsamaela ka kwano di bui tse di latelang beauty dineo tsa tumelo ke kopa le tsamaele ka kwano ke ba kanye sengwe ka kwa dineo tsa tumelo ga ke itse gore gongwe ga ba ipakanya kana jang ke ne ke solofetse go bona ba emelela mme le gale ga gona bothata re tla utlwa se buisa ntlha e bong beauty ntiras a le gore ke le tshwere sentle se rame se maswe batsadi Tango,
Ke a le dumedisa mo leineng le maatla la Morena wa rona Jesu Keresete. Ke ne ke rile ke opela sefela sa ga mogolole ke re motlhomongwe le seopele le nna gore se tle se kgone go ntshegetsa ka lebaka la gore ke tetema mangwele. Mme hela go le jalo ke tla le ka go itsetsepela. Ke tsile go bua ka madi le mooki wa ngwana mare ke thulaganyo ya Modimo. Ke okile Madifatlhi ga se ka lebaka le le leele. Madifatlhi o simolotse go tlhoka go tsoga re mo lemoga mme a le sephiri mo go rona ka di 1 tsa Julae. Re ne re le ko masimo. Jaanong tota kgang ya teng go di tsietsa le go le maabane go le Swantaga re re ya ga motlaganyane o mongwe re bapile le one ra go ithekela magatswana. Jaanong ga re boa kwa ga sena go nwa magatswana Madi o nnela go nna mo letsatsing ya moraga o Madi ke eng ga o ka re o nategelwa ke go nna mo letsatsing. A re mmele wa me ga o monate o ka re ke ka kgwa. Re tsaya jalo gore wai gora gore disukiri di tsholetsegile ka lebaka la gore magapu a tena le monate o heteletseng. Re boa hela ke tlhoa jalo le Madi ko masimo go itlhele re boa go le ka Mantaga re ta re mmaga gagwe re boela ko malapeng a rona. La bobedi Madi o simologelwa ke go kgwa. Bana ba ntse ba ripota gore ka Madi ke o ka ga tsoga sentle. La boraro Madi o ntse o tsweletse ka go kgwa. Mme bana ba ntse ba ripota. La bone Madi o ntse o tsweletse jalo. O ba rara ba tshwanetse ba mo isela o ba rara nya nte iphitlhetseng pele. Wa robala. La botlhano yaanong go nna wese. Nna ga ise ke ba nteletse ke utlwile hela mo family group-ung. Hela ga ke tsaya mogala ke re ke itebaganya le Omphimetse ke mo ra ke re Omphimetse ngwana le motshotseng ko yo lwalang yo ga se ngwana ga mma lona. Ne ka mora ina ke sa mora ka mora ka I'm sorry gore ke be ke gore ile jalo. Mme ngwana yo ga se ngwana wa ga mma lona. Ke ngwana wa ga mme. Ke kopa gore ha ile gore lona ha le go go misana ke le mo ntlisetseng. Nna ke ke bona gore ke dira jang. Ya ka mane to Mphimetsa ba yenela go be ba mo tsenya ha o ya mo leboloi. Aba heta thaba ditiripi di le 4. E le gore sukiri ga e bale BP ga e bale ba dule ko ka bo past 10. Le go sena botoka bobe. Sa tata ke be ke tla ke kgokologle ke be ke tla ke mo tsaya ke wa ke mo isetsa gape ko mo leboloi. Nya ha re tswa kwa ya mo di re tsaya leeto la ga borone ke nna nang ba gore ha o ga twa sala ha le bana. Bogolo a re kwa o tle re hantsi ke e re go tlogorile ke be ke phuaganya mosebetsi wa matsogo ke tla bona go ke dira jang. Ra re go ga jalo le Madifatlhi ka Sontaga re mo tlogetse go Sontaga ba ke re teng a setse le lesile le naonyana. Ha re boa kwa ba Modimo na sala ka le re tlogela sala re sala ntse re tshwere Madi ha je sepe ha go tshwara se wa ga go tshwara se wa. Re tsamaya jalo go nna Mantaga la bobedi la boraro. Yaanong ye neng ya emeletsa monna we naonyana ke go bona le gore Madi jaanong go kgwa mo nneng a go kgwa ke mo go pharologanyo le dikhabara tsa teng ke tse di pharologanyo. O na sa tlhakgwa gala ye neng a e kgwa o na ntsha bontsho ntlha tsotlhe le tla intshwarela. Re be re nna ka la ena wa teng
be ba mo gokolela ba mo isa ha e ha Broadhurst ha re tsena e dele pele ke ngwana ga mmangwana a re ba mme mogolo a le ka utlwa gotwe mo ga se ga basimanyana a ba dira mare tshwaneng a dira gore a buisane le ba sepatala se se tona sa Gaborone Private Hospital be ba mo isa ko ke bona ha ka heta simolola go robotsa ka di 10 tsa July re tsamaya Mantaga o edila ba ba bona botlhano re ntse re ma difatlha a siame beke nngwe be simologa le one a ntse a siame la bone wa teng ga ka go tsena ke motho se ka teng ha ke tsena teng ke re ke na le naonyana ya lo se ka ile ka bona mo se ke mo se na le naonyana ya re ntse tsa siame ha ile le go le go ithusa wa ithusa mme no tso ta ga go ithusa ya ai pinetse ha pinetse re mo tloga la ntse ja la botlhano ba ba latelang ga ba tsena ba re ba itira ba sala ka ba kganelwa go ntlela go tu o na kgolasa a tsa le mo bolaong ga be ba itlhoga ba boa sa tertaga ga ke ba re di ga mangwele ba se patela ne ba le di se twin sister ya ga o phimetse a ba ntshwara ka mogala ga tera ba tla go se patela ka maruri ha re tsana go se patela ke ha re tlhaela gore ba di setsa go setse go ICU ma tlatla ba nna hela ya lo go ICU a le go hela ile mo tsana mo ko mela go tsamaya ha ile go no sena pelo ya go mela thapelo ka toto ba jalo ka lebaka la gore ke nna o ke neng ke le gaufi le gona gore go ICU go tsana motho a le mongwe hela dibeke tse tsotlhe tse pedi tse le hafo ka di tsamaya ke ntse ke tlhola madifatlhe jaanong kgang e neng yang ha kgamatsa ke tla tsa story ka bokgutshwane kgang e neng yang ha kgamatsa ka la bobedi primane ya la bobedi ka 9 o'clock ke ne ke tshwere thapelo ya 9 o'clock jaaka re ne re tlwaelo ya rona ha ke tshuba kentlara yaka kentlara ga ke le ba jana ena le dikhalara di le mmalwa but ya me kentlara ga ke itshuba ke itshubile ka ditlhokwa di le tharo kentlara ya gana go tuka ha se tsenya go tuka teng ya be ntsha mollonyana o monyenyane o kara o na le dikhalara tsotlhe tse di itseng tsa kentlara ha ntse ke tsweletse ke rapela dikhalara tsa kentlara ya ka tsa tima ka sala ka mmala o blue ha ke setse ka mmala o blue ke ntse ke tsweletse kentlara ya ka ya tima ha ke re se ke tsweletse ke re ke a rapela thapelo ga nna sengwe se se tla mo go nna seo ka reng kana se ne se ntšala molomo kana se ne se ntseela mahoko ha ke se go no go diragalang ka re mme ngwane ke tla eleka ka re tshoko le godimo a mpalela a ntimelela ka ska ka mokgwara go itlheleng ke rona tuki ya me ke rapela ka ne ke latlhela kwa ke be ke pagama bolao ba ka ke robala la boraro ga ke la ba ya go tlhola ke ankele wa bana wa iha tsena kwa ntlhela le gore ga se gone ke ne ke ipueletsa ka tiri ha ke tsena ko go madi ke tila ka mmisa ka leina ka mora ka re disto ke nna shale ke tsile go go tlhola a ba go tlola matlhela a lebisa ko godimo ya makala ka tsana la sou a ba ba tswala a ba bula gape ke tse ke tsweletsana ke molela dikganyana hela tse neng ke di mo tshwaretse kgantele be ke moraka nya ya no dikgang di hedile ke na kwa gore re rapele
e ke mara mme anong ke simolola go rapela madimo gore a gore jaaka ke rapela jaana le wena bo o ikgapelela ba ba tšhikisa satlha go ba nteba a ba lela ha lela a bebentsha melomo wai ke be ke itumela mma ke re nyaka modimo ke jaaka nkutlwile ka baka la go na sa kgone go responda ka lentswe la gagwe ka baka la dilo tse di neng di mo support-a di ne di rwala yana ke be ke rapela ke be ke hetsa ke be ke tsamaya a lapeng mme ke mara ke nyake tata ka 7 a se ke bo ha e re 11 o'clock ke ha o nkutlwile twin sister ya ga o pheletsa pele sa mthare ra latiwa ko sepetlele o wa ke be ke re wa go fedile ke le tlhogonolo ke be ke ya hela ko nyaka mannete ga ke tsena kwa re tsena ka ha re be re itlhela thaka duisa le tsamaile o tsamaile hela jalo ne o bolokang difatlhe di stomadi a moya wa gagwe o robale ka kagiso robala ka kagiso kgakatso amene wa lona utlwale amene gate ke puo ya Sehebera baruti ha le re ke tshwere sentle ka Setswana ga ba e ranola ya re a go nne jalo so ha amene wa lona tlhaela re tlhaetsa mahokwana bua ke mmangwane a gore moaga go robale ka kagiso ba kaulengwe a ameno a utlwale a ke re wa utlwa ya no re tswalla le lenaneo gate ga ke a ipolela tla ke ipolela ko morago mo nakong ya gompieno re tla utlwa bana baemedi ba bana mo lapeng ka ha marona a re godisitseng ka teng kana le nna ke mongwe wa palo mme le gale gompieno ga ke buisepe be ke stele bonnake ba tle gore bolelela ka ha ba godile le mmarona ka teng re ka ba emeletsa ka verse nyana e 1 hela temana ga ba tsamaela ka kwano temana ha bana ba tsamaela ka kwano ka thulaganyo e leng gore ba tlabe ba e dirile ga gona le moemedi wa bana o ka tsamaelang ka kwano sebaka ke sonese moemedi wa bana aka a re mo rotloetseng ka verse ke tsaya sebaka sa ke le dumedise mo motseng wa letsatsi la gompieno yo e neng ha ke bidiwa mme Katlego Neo bolokang difatlhe ke ipitsa yalo ka lebaka la gore ke nna Neo mo sebakeng sa gompieno ke nna yo ke setseng le bana ba ga Neo mme se se nkutlwisitseng botlhoko ke gore Hara karana le sebaka sa gore Neo a nthea re ngwanaka ke mo botlhokong
bana ke bao mme hela tse tsotlhe di itsewe ke Morena. Ma rona bathong ke ne le motho o lerato o re godisitse ka lerato le le tona-tona. E le motho o ratang go nyenya, a rata batho botlhe. Ke gakologelwa nako tse dingwe re kgona go na le jalasenyana re fila gore o ka re o rata batho ba ba kontle thata go na le rona. A ba re nnyaa, ga se gore go ntse jalo, ke le rata lotlhe le bo ngwanake. Madi batho nna a sa bereke mme ne re sa tlhoke sepe, ne re sa eletse sepe mo lapeng. O ne a kgona go re tsaya hela. Ke gopola nako e nngwe a re tsere a re bo ngwanaka ke le date re mo ra re o tsaya kae Madi, a re le sekebela tlhola le mpotsa gore ke tsaya kae Madi, ke mma lona. Re mo ra re okay e me a be re tsamaya. Ha re tsena kwa na re sireletse o motho wa go tlatsa troli ka tla ka orotso. Mme ka gore ne re itse botshelo ba gagwe, ga re ise ko le mongwe re ga le sepe, ke ga re tla re itumetse ka gore o ne a re kgweetsa, a re bolela gore ke a le kgweetsa lona le tsamaye le bua le basimanyana ba lona. Na ana le gopola gore basimanyana ba lona. Re mo ra re Madi kante tlile o bua dio tsa ko kae, basimanyana ke nna re sena basimanyana. Yaanong ka Labone ga ke le ko kerekeng, ga ke le dumedisa, ke ile ka bua gore Madi ne ke robala le ene. Ka be ke utlwa batho ba gakgamala, ke santse ke ipoeletsa ka Madi ne ke robala le ene. Ga gongwe ga go le serame ne re robala mo bolang bo le one. E ka re hela founu ya me ga e lela ke tla utlwa ka lenala gore le tsena ga kae kana le tsena ga kae ga ana nako. Ke ba re bolele motho o go letseng gore ke robetse le wena gompieno, o tla tla go letsa ka nako ya gago. Mme ne re ga gongwe ga e le gore o mongwe o na le bokwanyana ba flu, e be ke re mma a re kgaogane ka malao. Mme re ntse re le mo the same room gore le gompieno room ele ga ke ele ba yana ga ke itse. Mme hela Morena o teng. Ke rata go leboga moruti, ke letse ke gomoditswe ke ntate ya ke sa bolong go eletsa go mmona a gatile mo lelapeng la rona. Maabane ga ke le mo isong ka utlwa lentswe la gagwe, ke le ko isong ka phuaganya tsotlhe tse neng ke di dira, ka tla go reetsa mantswe a gagwe a kgomotso. Gomo ke sone se gompieno le bonang ke eme ga ke na le confidence e seng kana ka sepe. Mme ne ntse le itse ke re ke tla ke letse ke gomotsegile thata maabane. Ebile ke re Madase, ke go sologetsa gore ke tla sala ke tlhokomela bana ba gago. Ga ke dire ke mme hela Morena ke ena itseng gore ke tlo go kgona jang. Mme hela ke go sologetsa le phutego e gano ke sologetsa gore ke tlo go sala ke tlhokomela bana ba mo e leng gore le tlile go ipotsa gore kana re kgonne jang motsadi wa rona a seo. Ka lebaka la gore bona ke ba le boleletse maloba gore rona re bo kgaitsadi Jesu, ra rona ke Jesu, kgaitsadi a rona ke Jesu. Re tsile go mo ikanya ka malatsi le ka malatsi, e be botshelo bo tswelela pele. Nte ke ska ka dira nako e setse e re siile. A ngwaga mma rona o robele ka kagiso e lebogile. Ke dumedisa mo leina la Jesu Kriste, amen. Ke ne ke eleditse gore nka le nareitela ka ga ke setseng ka teng le Mmading. Mme ka lebaka la nako ga ke batle go nna molele. Mara ba le nna ka Labone ke ne ke bua gore ya ka ga re eme ga yana re le bana ba ga Mmading, ga ke ise ke nne le lesego la tiro. Ke nne le madi thata, ke ne ke bolela ba ne ke bua le bone ko kerekeng gore nka tlhalosa madi go gaisa tšhini yane. Madi o tshetse ka bokoa mo lebakeng le le leele.
mme le bokoa ba bolwetse ba sukiri 2011 re santsane re bala form 4 a simolola ke bolwetse ba sukiri re ne re ntse re tla re kopisa mo go mangwana a rona ka gane bao ka makateng re kopisa hela yalo le rona re ntse re ka mmadi hela yalo e ne le bone bokoa ba gagwe re ne re itse gore ga nna ka lela thata ka maoto mme gape mmadi ne ke mo ratela gore o re ne se motho o neng a gakalelwa ke bolwetse nna sa rate bolwetse o ne a ntse a kgwetlha mangwele a ntse a dira jaanong ke rata gore ke leboge modimo gore a bana re hile motsadi o tshwana le mmadi ka lebaka la gore gompieno re batho re tseba go ratela ka lebaka la ga mmadi ke ne ke sela ke mmolela ke mara ke re o itse gore madi baebile a re seke ra eletsa sepe sa mongwe ka rona mme nna ke eletsa pelo o nang le yone ka gore ga nne o ka mogata kgonse nna ka gore a re gata-gate wa mmetsatlha gore a re letsa ka e ka e ne le motho o neng a sa itse go rumela kore ga le go rumela kone gampieno go na le motho o reng ga rate madi o tla ba laruga le one o tla ba laruga le one tota le mo manoko a ka re ga yana re bašwa mo mmanoko mme baagisane ba itse lerato le re buang ka lone ka ga mmadi jaanong ke ne ke re motsadi wa ga mma rona a robale ka kagiso ke ne ke bolelela batsaola le nna gore mmadi ga a swa o robetse mmadi o godile bokoa bo le bole mo go ene wa gompieno re sa buitse le re sa bo tlhaloganye mme go itse o ko le godimong ka mowa ga mma rona o robale ka kagiso dumelang phuthego e ntla modimo ga go ntse gote o nkutlwe ya ka mae a ntse a bua nna bote wa nna ga ke be ka bua go le gontsi ka gore ke lebile nako nna re botekenyane ntse le hitileng tse le ke itsetse dikgang le mmadi re ntse mo setšhimoromong ke mmolelela gore tiro ke sa boleng go e batla ebile di tswedisabi ya teng and ga ke ka hirwa ke go amogela bokana ebe ke tirana ke mmolelela botse gore a tshega o nthare he motho o tla bonang ke swa ke sa gadime ko morago ke be ke re ora o a kae bo santse o le ka kana ke butle dilo tse di kgakana ke ra ka moso hela yana hela kgwedi e tlang hela yaanong ga ore o swa sa gadime ko morago a re mme ke a go bolelela o se ke ka swa ke sa gadime ko morago pelo a ka e le tshweu ke be ke go tlhokomologa kore go ga teng go ne go ntena gore kante ke mo sentse re bue yalo mme be ke go tlhokomologa ra boa gape re tsaya dikgang ke mara ke re madi ka nna bedroom ya go sentse re ne ntle gore e bona le gore ke masterbedi nne ntle bona gore ke bedroom ya ga mmadi so ga tla re ntsha malaonyana a mangwe ditumo tse tsotlhe re ntsha malao a mangwe ra bera kana ra latlhe onthare a emma ka moso batho ba tlo go tlaga ga ke batlo gore e re ka moso ga batho ba tlile mo gane ba tlhoka ga ba robalang teng ke kopa gore malao a ka hela wa tlogela o tswegela mo go one o tswegela mo malaong a me o tla ira dilo tseo kwa ga gago nna mo ga ka malao a mantsintsi a mo ntlong ya ka wa tlogele ke a batla ntse hela yalo thota o ra batho ba tswa kae ka lenyalo le sa le hitile dikgwedi tse 6 tse di hitile batho ba tle ba tla ba tswa kae a re nya ga o itse go kgona gore batho be ba tla hela ba tla go tlala mogana ke batle be ba tlhoka ga ba robalante tota mmadi o bua dikgang tsae ke gantse ka motlhokomologa ga simola go lwala go tlhelele ne ke sa akanya gore ke bolwetse bo ka helang bo re phuthile ga gompieno a ka re phuthegile ana mme thata modimo e diragetse ya ka re setse re lega mmadi ya ka re le fo yana ga o ka kwa itse gore tota favorite ya ka le fefera go kwa itse gore favorite ke mang mme favorite thata ke reo mme hela ga o ka kwa lemoga sentlentle gore tota favorite ke mang ka gore o ne a re tsaya ka go lekalekana a nampha madi a peterole ga ke amogela ka moso ke ntse sephiri ga ke amogela gompieno ka moso a kera mampha madi le ga ntse a le ko sepatelana ke ga mpolela gore a wa bona le madi a peterole a ko tseye karate o ye go kheša ka re e madi ga ke na le madi nna ke na le madi ga ke tlhoke gore ke go tseela madi ao ke a re duelang sepatela ka ona tsatsi le setse yanang potsa gona le madi a peterole a ngwana ngwana ke o dueletse sekolo a go se sele ke re ebile a re na le mathata re sorted
ka tlhoko ke sena le madi mo accounteng mme ke itse gore God will provide. Jaanong o ne a tlhola bua gone go ne a le gore ai bona o tawa ka ga o se itse go dirisa madi a teng nna ke itse go dirisa madi la mpona ke ke montang rata mogaba ena a ile tshwara le di ke tsana ka shop ka kgaba ke go sa ke itse ke nya mme hela yaanong mo tlhana fa ba rata go nthara wena ngwana ka tota hang ka tsamaya go sotle a ya tshoga yana ke tshogile mo ke tshogileng gore motlhokomedi wa me mme yaka ne ke bua le maloba ka la bone gore ga rena batsadi re dikhusanyana hela tsa modimo mme ga go bona le gore ga rena batsadi ka gore re na le bomma ngwana rona ba ntse ba re seketetsa ba ntse ba tsamaya le rona le mo le mama lo ma rona le maloma rona ba ntse ba tsamaya le rona mo leto le ne re le tsamaya le thatai ga go kwa lemoga gore ne re ela ga ke letswa ko sepatelebe ke ba tshwara ebile ne o ne go sena go e reng ga ke ba letsa ke re ra batliwa e be ba tlhoka go nkarapa o le hanga letsa ka tlhofo ke re ra batliwa a rieng ga ke ela re na le appointment ya doctora ka 7 a rieng ga kwa utlwa ba re nyana ke tshware dinaka ka kgona kana ya they will always stay jaanong ka go rialo ke lebogile ke ne ke re mowa wa ga mmadi o robale ka kagiso robala ka kagiso mmadi amen Okay, yo ke ngwana mosimane wa Modimo. Di story ya go dira jang. Mo re all I can say about mom is that she we connected just because of that love. Like, it's hard to not love her because every time I go from the it showed me that there's a lot in life that you can be able to learn anything else except like love is everything. So it's like you just have to you Kamaruna and Musohisa Kilisa Dazola, Ridira, Haratulato, Monasin, Re Night Mariana, and I recommend Nere Harlego Renanti. I decided to have a release. I was a holy, nearly king. I wanted to read the side, no sacred king. So how much on Santa Ricana, no, Halaya. Considering young, okay, so I'm going to leave it, and 4 Sundays, the size Kiriki. So, is only look at that, and Kinakimus from now on, and I Kiriki more than we don't. Amen, Batsati. Kana kaitsedi a ke motho e leng gore ha a go nna yana skwase na sintsi le moinele di atla metsi re ntse hala jalo go ga rona le nna le mele ke a le kapa nano le batla gorella re tshoma jalo re le bana ba ga mmadi ke a kologala re ile go ira o mali le re ja madi a kombi re ja madi a kombi re kaletse go re nke mo re boela jang gabane ke be ke motlela plane e tshwana la ga kana yana gore gona le banka ka a re go itlhomodisa pelo mme ra atlega modimo a le go hatse batsadi lenaneo la rona ke tla le koba ke kope gore di buitse di latelang di le ke gore gongwe di note di ska tsa bua se setseng se builwe ke ikokobeditse bagolo ba me ali kokorwe ke kopa gore malome
o tsamaile ka kwano o tlo bo setse jalo ke re Difati a le kokore ke co-MC le ska la mona Riana wa mmakela. Okay, thank you. Batsadi a re dumeleng. Ke re hela ke re ke simolola go lemoga le mo tsamaisa tiro o e leng gore bile tota ke nna ke mo tirong nna ke mo tsamaisa tiro mo golwane. Ke maloma gape ke maloma jana ke maloma wa ga Neo ka goreng Maneo o ena Neo a bitswang ka ene o rata o e leng gore Neo o bitswa ka ene o nyetswe ke re Ntirase e le monno e leng gore o tswa ko Tlokweng e le motho o agileng ko bokone jwa Molepolole a ba tsaya baledi le kgaitsadi ya ntate re le Bakwena re magana re mankgala madimahura tshoswane tsa go loma lesonya tsa lomaka ka bana a ba sala ka kabetse re Bakwena mme re golagane le Ntirase o tse re baledi le kgaitsadi ya tase le ragwe a dikokore le ene MC wa lona o buang hamo ba gaetsho ga gona se nka se buang thata ka Neo hela se e ka reng ga o bua o botswa mo seraleng se o sa se bua o tla bo go sitse ga o ka se kwa bua ka gore ne le motho itseng go bopa batho ntse le bona bana ba gagwe ba bopagane le tlhola le bona ba tsalwa le ene bo monnawe ba bopagane la bona masika a gagwe a bopagane e ne le motho e leng gore o na rata bopagano ga o ka bua ka ga ene wa se wa bua ka tumelo o tla mo sa etsa puo ya gago e ne le motho o ratang tumelo le bone baruti ba gagwe le bone kereke ya gagwe le bone bontle jo bo leng teng gompieno ba gaetsho a ka re lehana mma ke le sebetseng ka gore bile ke MC re lebeletswe ke ba mahatshe a sele bangwe ko bo Canada le ko UK ba mo phitlhonyoneng ka gore nne o ne le mogaka phitlho ya gagwe e tseletswe ke mahatshe a harologaneng motsamaisa o rile re notelote hela ke a leboga ke gone go nota gone mo malome kana ke ena nthumile o dira ka peolwane ya Riana e nwa metsintse tsamang ke Setswana bonna ka ntla le tlhalosetsa gore ke raya Nkgantele re Difati sebaka ke sa gago re Difati hela hatswa Rankure Tlhakuthi rangwane o bo ipakanya la jale Abizari dona pizza are to o fole matalo o fo le mato kanjo ba ora tera ba Kristo Yesu go tloga le go ema o itse bara ke tsere nka ke ka bua ke reng ha re bula merapelo fa moruti o ile mafoko a na ntsena a ba antisa tokololo ya nnete o ntse a nna le nna ka metlha yotlhe ga a bula merapelo a buare bo Mmadifatli ga a bua re bo Mmadifatli ya nnete o na ntsana le nna ka nako tsotlhe ngwana wa gara ngwaneo le mosadi wa me e ne le batho ba ba gogang ka ke go fa Modimo le Jesu ka mokgwa o le mongwe fela
ikisonse ke di la gare bo madifaki ke be di teatro kollo ya ka itu una mpona ka iso ba ora tega wana o hai sali ke motsaya nna hai sa ka ndile pe phoso ke tsira ke sentle gore a ka re kgaoga re ka tologane o ko di kwa mme ga gane ke buta ja go motlhola ke tlo mo kela ntse ka mogolo mphela ga ke a re batho ke ra nna kana mula o na le wa ke tlo mo kela ntse ka mogolo mphela mme se ke se itumelelang thata gompieko se ke se bonang ke bona yaka bana ba ganna ke ba tshwaragane o ka re ba ka tshwaraganna kana jaana ga se ka gabe ganna le ga le moanyana opo o bosula o ka bua tsele mo ba ba tsofala ba nna kana ka nna ba ntse ba tshwaragane yaka ba tshwaragane yana nka itumela thata ga ba ka nna jaana ka giso ba o rategana bana ba ganna ke kgakala ke a itse le se ka la itsepa ba ko go nna ba go ntlhola bogolo go palo e nna kana kena dinao tsa go ka tla go letlola mme gone ke tlene ke itsokela gore ke be ke tlefa mme o ka re botlhela disika re ka lekapa re tla go letlola re dumela le ga gongwe di tlabelele ko timong ke lefele le gore re tshwaraganeng fela jang kagiso ke gore re mo lebilong ga re kabe re sene mo lebilong ne tla bua ka ngwano wa gara ngwaneo mosadi o ke ngwana wa gara ngwane monna wa gagwe ke ngwana wa gara ngwane monna ntate o ke ba tshweretse mo bona ke mo tlhalefitseng le ene ne ke mo ratile fela thata e ke e ratile mosadi wa gagwe ka giso ba rategana nte ke se kgakala ka go nako ke e tšhaile nka senya nako ke leboga malome mahoko a ga malome na le makhutshwane a re go tsweng ha o tla ba le teng go tlhomamisa gore bana ba tlhokomelesegile o rile ga ka palelwa ke go goroga ba le bone bano ba go mo check-a ke batsadi ba bua ka bokhutshwane go ntle ke tlabe ke kopile Rankure Tlhakodi hela ga tswa Ruth Pole go bo gatela ka kwano e re ga batla kwano ke tlhalose jalo ke re tsamaya le dinako batsadi we are live mo tsebeng ya Note to Men and Women re ga ke re live ke ra gore re bona ho mo ditshwantshong tsa motsikinyego mo tsebeng ya Note to Men and Women mo sefatlhegong sa buka ramane ka kwano ke Mariana ne ka tsa ko botolo ko la ka ba ga ba lu dimela ba heso ba uta ra bua o tana ko tsa mele ka botolo ko lu ba heso ke me hala o se se jala sa a go ba ka nyo ba no go tante ke bua hela a go ba ka nya phedile kana ke twitse ke sen ke tsara le ki soya se de sera siginer ke ne ke ba tlo ke bua se mo se tla ba ba mo le ba mo go buditse ya no ka ke nna mona ke ma ba ke ba ke tsa tsamaya ke lo khala ba wa kai ni la ba o ka itso re ga ba itso ke nna mona ke ni la tla ba ka ba ga ka ba ne ke ba re na ba le te la se le no nya ke gra ke neo di mole sore o neo Andreas gra Simularo malome ke ene motsadi mo le bakile ga ke a khoma go petla ntshwara ba geso ga ke a khoma go yana ke tla le tlang gutwa ba geso ke ta go hana ke tlo bua ka ba gaka nna ba geso ke godisitswe ke batho ba meo fo mora ga mona ke batsadi ba me mme ke a ipotsa re batho ba re ga ba nkitse ba nkgodisitse ba geso ke ditse ka rata ba buranta tota ba ge nte ba bitse ka maina mogala le neo indele melentate modimo le sogo fatseng ba ne ba nthata ka re ne ke le monna a bone go fejane wa lapa la bobedi ebile ke tsetse ke le nosi modimo le sogo fatse nkgonne ga nne a ka gongwe ke ditlo a di tswante ke itshwara nkgonne ga nne o ka nkgoma o ne o tla bona mo go mathata o mkhutshwanyane ke
go bona go tsa maka hala tsere mo metsi mo tlhae ba ke no bua no go dira gala ke be ke rumalana hey ka tla ke sa tso a re tsela batho ka koloi ke re bana a sa tenega ha ke tsena ke bolela sko ra musarwana a re wa re naka ka re bana ba mpitsa ga teka go gaster sko la ba tsa koloi ra le tsa teka hi sa tsa me ra tsama tsena ga stere ka ithapela mo nga business ka tlo boela ba ga sunta ke hite o bona mmadi ke ha ke tso ke tla dira nga ra ngwana o kutla meo a ne ke la le ne la sental ne re batho ba metlai le malo wa re mo lenyalong ha re founela naga a ke re batho ba mo teki buene ntse ke mmona ke la itsore bolwetse wa dos ka ngara ile dos ka tena ya no ne ke mo tsagisa mo khante ke a mo tlogela ne re utlwana thata ba ge tswa ke tshameke gape ke batla go bua gore ba getso rona le bana ba araburu re sa dira chema e se simololang kutlwa chema gore ka nako e tšhai nna ba getso ga go te chema ne ke tsaya ke re nna le mogala ga difatle le no difatle le chema la bona gore ga go te batho ba tla lebelo ka ditiro tsa bone ga ke le nteng ga la ka le dinepe kwa gaborone le kwa gabane le be la serule le be la kae la le dumang re batho ba chema ba bogologolo modimo a segofatse ga re emele gore bo go tla ga ke re ga go molato gore bo re tautona re chema gompieno rona re tswa kgakala le chema le se ka chema jaanong bana ba nkgonne la nkutlwa ke mme ba tshaga le nna ke tse rute ke machema o ntseditse mo maso a fofa ye ba ge tshwa ke batho go senya batho ke itume thata ga ke nene madi ga nne go te ka lenyalo ke tlabe ke fetsa ba getso ka lenyalo ne ke na palla batho wa utlwa 3 times a ba palla madi be ka go itu a ba palla ba a o tlhara go emetlhara o latela mosadi wa gago ao nkgonne ka nna mosadi wa kae ga ke tsena go bane madi o re mosadi wa kae tiro o tlo samka mo gone wa ntalla ya mra a madi itla matla ke a go patla mma wa ba jwa go a ba paletse ke a go bolela ba paletse ha ke tla ka go tota hey ha ro a mo khona mosadi wa gago ya itla re tla bana wa ra tiro ha re go palla wa kowe ka ra tsama ha pallo ka ra ao ya ke hetsa tota ba ge se go bontsinti bana ba go nkgonne le mme neonyana o ka tempa a na ke ra bua a nterise ke batla go bua ka ena ke mosadi wa rona le nna ga se tlhelo yana ke neo ke madia ke ra nkutlwa ga ke tsena ka tšhala a seo mo gare ga lona nka llabe ke bua la nkutlwa ke mmoleletse gore mma ke ntse ke bua ene ka kware hei o rata gore diwa thata o ka ko lapeng ka mma ta kwane ke tlo go bolelela le mmolele ba lente le re lo le rankure ke o rapetse tlhabudi wa araburu wa difatlhe a re neo la ntira le bo mmangwane ke rona batsadi la utlwa re tshwaragane re ngata e tshwaragantseng ga gona ope o ka e roba la nkutlwa ke ra ngwana lona la itse gore ke a re rona tšhema go bua ka rona re bo tšhema ba bogologolo bana ba nkgonne tšhema la utlwa le retse bo mmangwane le retse bo malome bo rena mogolo bo rangwane botlhe masikane re ba reetseng tota mo ke ke letse ke tla bua le modimo la le bolelele a modimo a segofatse le mo iponetse mosimolodisi wa chema a ke re le mo iponetse nna ga se ba go kwane ke a tseeletsa hela tsala Ruth Paule ke kopa o tsamaile ka kwano le wena hela jalo boinelo le wena o botla o mo setse morago tsala sekgwa sa Rose ka ntsha gotlhe Amen. Make you do me so many living in the house of Jesus. Can I tell you how much? More probably, no, I did not have body for days. I think it's like cancer. The company in my party, we can again. Kawahawa 95. I guess I was in there, not 85 years. Email Nali 8 years. And again, I come Sarah. Baba wani wale banyanyane. Kodi lele ne jalo. Kaloba kaleo.
ra gola ra go disetsa bana mo kerekeng na ba me ba nthola ba tsamaya ba go tsena tsidisi mme hela re go disitse bana ba mmogo mo kerekeng madi ba ga etso hela ya ka ditsena le friend a tshega le hela thata go godimo mme ebile gape ga godimo ga moo ne e le motho yo gakololang mme hela mathata a go ne e le go ngala le go omana ne go teke se ka ntsha gothe mme hela ene ne e le motho omana jaanong ga godimo ga moo ne re le batho ba re ntshang di-out nna le ene ra ntsha di-out hela ra tonota kana ra bobonong re le babedi ga re kope permission ko gope re tsamaya hela jaanong mo go simololeng go lwala ga gago ga ke a kgona go ka tsalame ebile ga ke a kgona go mmona because ne ko ka my sister le nna ko francis a na robadile mme le go kala go hela le lengwe hela na nkgare mata o tsamaela ruri o tekela ke seo ke kere o ra o ya kae a re ha o tekela ke seo ne lone le go kala ga go hela ga ke bua le ene mme ba gaetsong moa wa tsala wa mme o roba le ka kagiso bo ngwanaka body for days ke leboga tsala o tsere mme mo sentle go na le tse dingwe tse no di mpoleletse tso sa di bua di siame tla ba bona gore ba di bona ko kae ba ile go le gore ga re se re bone lenaneo le ntse le teng le mo maranyaneng mo tsebeng ya Note to Men and Women le bona gone mo ga ile gore wa bona pampitsana ya teng ra ba ditshipitse ke kopa gore o bone gore re thusana yang kgaitsedi yaka ka bo he tshwana ka be ke upile boinelo mo relle gore a emele ka kwano hela ha tswa ba tla setso morago ke go lwa matsapa go na le go mo go ga the typing error ka bua gore ke raya Dumelang bagolo ke a le dumedisa ka leina la Jesu Kriste nna yo ke hano ke bidiwa Boinelo Morelle ke ngwana wa ga Bototleng Molefe madi ne e le nkgonne nna o nkgodisitse yaanong hela se ke se kopang ke kopa bana ba ga ntsalake gore re sale re dirisanya sentle re se ka ra goga go gana nna madi batho ne e le nkgonne tota o nkgodisitse re ne re tsamaya re tswa ko molepole re aga metsi mabe ka dinao a ya setading go le sa tertaga ha tswa kwa a ba re tsaya dikobo ra tsamaya ha letsatsi le le phirima be re kwa go tlaganeng mme re tla tsamaya re tla goroga re ta re nna ko masimo sontaga re boa re boela ko gae re ntse re na le madi nna basadi ba ba nkgodiseng ke Neo ke Pena ke Resaka ke bone basadi ba ne re nna le bone ko bokolo yaanong nna a me a kalo bathong ka nkgone ke utlwile botlhoko ka gore o tsamaile ke sa mmona a ntheile a re o batla a tsamaya a nnyadisitse yaanong ke utlwa botlhoko tota ka nkgone a moa wa gore ba le ka katisa kana ba go kwa le nana nkwela gore ngwanyana ga moremi ka re monana ga go tsa lebaka o sa ikatega go tla ra gore o tsose dinao ke tle le nna ke go nna ko ke ka bere jale ga go sepe email da o tla go ira thulaganyo eo ke tla be ke kopile gore go lwa mang matsapa a tsamaela ka kwano a setswe morago ke Grace Agay ha ile gore ke le tshwere sentle leina le kazi
Botsadi ke mehan mehano ke dira go loma matsapa e se matsadi ana bona anong ba mo tata go loma ngwe ba re gate matsadi ya ka setse go kwadi ke matsapa mosimanyana wa ha mo le pulleha go bobidi go dilwa ba ga majadi bo go bone go ke tsala ga ntse mo le tsogo le ka ha mo le melle ke tlholega go bokoni to kweng go bokoni go ntse le go mo le polong a tshitse go ngwa ha ti bua ke re ka ha le tsogo le ka ha mo le nna ba ngwa ba ntlhalogane ke ra go me a tlhola ga nteng mme o ke meng ha go eneo ke ngwana ga malome ke ntsalake mme ka ntlheng ke botsa di baga ke nna tota helang ka reng go mo nakong yeno e ke leng hana ke ne ke setse le bone kwa tlholegang teng kwa tsalwang teng botsadi botlhe bo hedile go tlogela ko go rra bone go tla go ela ko yene ya ka go ntse go motho ntse ya go motho go nya ga bona tlhogo e setse le tshuya ke go akanya le go dira le mathata otlhe a lapa le la ga Shadiko le Ntirasi bona e leng gore a ile tlhogo gore e na tshuya mme ne go ntse go le botoka ka gore ne ke tshwaragane le jaanong ke a ipotsa gore go mpe kwa ga yaanong le ene o ile a robetseng ke tlile go ne re go nna thata ke lebakae gore tlabe re tshwaraganna mathata a lone le mme gone ke na le tsholohelo ke a tshepa ke na le tsholohelo ke tsaya gore ga ntlogela ke le nosi o itlogetse ka gore go ntse go eme bana ba gagwe ya mo ba bone gore bana ba ga ba bantsi gore ba ka tla go ema jaaka le bona ba ema go ema ga bone ha o go bona o sa ntse o tsamaya ko pateng ka ntse o tsamaya ka ya ka gompieko go tele mo maranyaneng yana wa go bona gore bana ba ga ba tswang teng ba ikamogetse ebile go solohela gore ba nonogile ka gore ba bone gore mma bone o robetse mme ga go ba itse gore re mma bone ba robetse ba bone gore ba go mo robatsa yana be ba iphumetsa ka dikolo ke sone se ke reng ga ntlogela ke le nosi ke solohela gore go raya gore ntse ke na le ene mme o ka ga morago wa no ha robala maaba ke ra ha simologela ke gone go robala ke ne ke ditha ntate la bogelo go bua le ene mme ke buile ene go le swanta ga ke tsore go a le ne le dikai tsone tsa July ha simolola go lwala ene ke molatolera ntate 6 phakela ke re ke bua le ene go tsere le baka mogala ke re ke a molletsa mme ha tla go nkaraba o na nkaraba e ka re ke motho a tsoga nna ke sa itse ha lwa kanto wa lwa ke tswa go utlwa bogolwala ga gagwe ka kgaitsa die ile gore mo lesong la ga ra kgadia fela ga nta
ke gone ke utlwa a bolela gore kana ntsala o a lwala mme ka gore ka tata ya nako ga kena go bua thata botsadi ke tsele nako mme go tsotlhe hela tse e leng gore di ne di buiwa ke ene mooki ke sale ke tshwaragana le gone go hela go itlhella tsatsi la bohelo tsatsi la beke ya bohelo e tla reng la boraro a ba tlhokagala mme ile go le la bone ke be ke bua le ene shalinyana ke ra shaya monna ke mmotsa gore ka gore ne ke thola bosigo ke thola phakela le maitsiboa ke batla go itse gore bosigo bo ntse jang ke maswabi hela ka gore o tsamaile ke sa go motlhala ka mabaka a gore go ne go sa tsene go ne go tsena mo tlhwale mo hela ne ke le kola ka mogala gape ke sa nteng ke le go gae mo le sonna mona mo mme shalanya ha ke bua le ene go le la bone a ba nthare nya ntsala o ka re yana re nna le tsholohe ha bui hela mme sa gatlhego sa go a o tsena mo go ene o bua le o kgona go bula sa gatlhego mme ebile re solohela gore go raya gore ga ne se weekend re na le tsholohela gore gongwe e tla re ka beke e tlang go simoga bo manta gongwe ba mo ntshitse ka kona ntse a le teng le dilo tse ntse di le mo go ene ba di ntshitse tse a ne a tshela ka tsone re di re dumela jang gore nya go raya gore gongwe ke mo ikeng e tlang o tla ba a dule a boetse ka go e leng gore o ka kgona gore mo le mongwe a mmone teng mme ka ke thata ya modimo e bile tsotlhe ga re di itse di itswe ke morena ke ga go rialo nna re nna le tsholohelo ene ke ga a laela manta ga ise go ke batse botsogo ke thole ke nna le tsholohela gore le bona ga ba sa letse yana go raya gore ke be ke nna le tsholohela gore nya le ga ba sa letse yana ba mpe kodisa le nna ke sa letse yana go raya gore motho o le tota o dule ko seemong se na le mo go sone ya ha khametse era re go lela boraro phakela ka bo 5 go letsa go a malole ke ne ka timelela go tlhile hela ha letsa a timela go tle ile ntsula gagwe ga nthare o mpudi hela ka letsa re sna go nthara o ke ya ba nthara a shale ga ise go go letsa ke ke mora kere nya ya nkere ke senka lentsula ga gore motho o bua le ene o ke bua le ene o ke mara le ba nthara re wa go ile ka ntsala ba itse ne ke sa mo utlwe gore a ne ke robetse ga ne ke sa mo utlwe tota gore na motho ke mang o bua ka eng dimela gore ke tsere go ngwa bo 5 minutes ke fita mo re tsama kante ke mara kere nya go sia mera ke a go ke tswa go amogela gore go dira hetse ga go letsa ga itsa di ebisha ke be ke a dumela tota gore go ga gore a gore go dira hetse teng mme hela ntle le go senya nako botsadi ka gore nako e tsamaile bana ba ga ntsala ke teng ke se e leng gore ke se ikemisedi ko mme o a tsalwang teng go setse ne ba le 7 go setse a le 1 o bane hela botlhe ba tsho la ntse ba le mo godimo ka tlhogo ya go tsalwang teng le bone ba heletse go setse a le 1 setse ka kwa mora mogolo wa ba bone ke no tireng ke ntate ba heletse re setse ka rakgadi a le 1 ya ke sone se kere le ga a 1 ka gore modimo ko one hela o teng gore a go dumela gore ke ba ba ntsi hela ba ntse re na le ene modimo hela ka nna go ka le gona re ya go ni modimo ke ena a di dirileng le ke ena a tla di hetsa mme hela bana ba gantsa la ke teng ke na le lona no ga aswa di hati ga aswa ke ra mo khalaba ke ntse ke teng hela ka ntse ke tshela le mma lona yona gona ka kala tlhaka teng ka ntse ke le teng ka kgagana le lona hela ile gore le nna tse modimo tla bontsha gore ya ga go tiro e dirile ya ma ya no ditapolos
Ke a leboga malome, ke a leboga hela thata. A ntse o ba raoro ko molemenyana ne ke bona kete ba tsietsega mme no ra nna kana ha o mtibile ntate ha go le bana re ra ngwane mawana go mme a gona la ga ile bothata ke tlabe ke kopile Grace Agay e le moagisani gore a tsamaele ka kwano hela ga a gatoga serala ba tla setswe ke moemedi wa kereke moagisani Grace Agay le gore ke le tshwere sentle a tsamaele ka kwano a setswe ke moemedi wa kereke. Modimo wa bohikanyo ikanya mo wena o khile mora Yesu modina pensale yora. Dumela mputa wa modimo e potlegang. O lebiditse sentle mma Grace Agay. Ke Setswana le halo bona se le sa tshwane le Setswana jalo. Ba gaetsho nako e hanne nako e le teng ne re ka bua ka Mmadifathi go letsatsi le be le phireng. Ba gaetsho ga ke moagisani ke emetse baagisani ba ga Mmadifathi. Mme ke kopa modimo gore metsotsonyana e ke e hilweng a bogotsotsonyana o ke e hilweng se ke se buang e be le se baagisani le bone ha ba ne ba le ha ba ka se bua. Re makgatlhanna thapong ba gaetsho mo Mmanoko ra goroga rotlhe le bo Mmadifathi ka nako e le nngwe hela ha mo Mmanoko. Mme ke batla gore ke le bolelele gore ha le utlwa ke re ke baagisani re baagisani ha le utlwa ke re ga ke moagisani e baagisani re baagisani. Mmadifathi o re kutlile rotlhe a re tsenya mo letsogong le le nngwe hela a sena sepe a sa go itse le a go itse. Se se diragalang ke gore boagisani ja rona ke jo bo gakgamatsang kana ha tiragaleng tse jana o tla bo gote moagisani re tla re ema e le gore batho di itse gore boagisani ke motho o bapileng le ene. Boagisani ja rona le Mmadifathi bo harologane magaetso ke boagisani ja hihigo go tshwaranwa ka dikobo ebile moroto wa o esi ga o eye. Mmadifathi re kopane le ene ka tsela e ntseng jalo a re phuthile re tshwaragane jalo ra ba ra bidiwa masika tota gore boagisani ja rona bo kwadilwe ga gatshe go ate baagisani tota. Mo kgweding ene e fetae re ne re thusa Mmadifathi re ne re le mo mokgatlhong ya leng re ne re mo tshella kgwedi e ga e hela mme ebile ne re itse gore kgwedi e ya August ya ka e hela re mo tshele ne re tlhopha jana a ba tswana mawa. Mmadifathi ke motho o nang a re gakgamaditse mme yo o lorato o kagiso sengwe le sengwe sa gagwe o batla se le sentle se siame a sa batle gore ope o ka direlwa ka go gobelela. Ke kopa motsotsonyana le mogela ka go bue sentle. Mme Mmadifathi ha ba re thusana ka pelo ra ke re matlogo shama bapi e ne re le go ra be le mara gore ya mme re tane re khalelana mme e tane re na le ditiro tsa rona mo botshelong e be re thusana le re dinetse jana mme re thusane gabedi mo ngwageng gore motho a le nosi re mo thuse gabedi mo ngwageng re mo thusetsa se ka tswang se le sentle ampo re mo thusetsa se ka tswa se le botlhoko.
mme re thusane gabedi mo ngwageng. Madihati hela nako nngwe o rarare lo itse gore ke eng ka gore re ne re mo thusitse ba ba re mo thusa ka ganane ona rona ne le ntse ka teng a re nna ke lemogile sengwe goga kana ditiragalo tse re di buileng ga gongwe motho o mongwe o kgona go eta ngwaga dingwaga tse pedi go sena tiragalo epe modiro ope ko ga gago tshwanetseng gore re bereka ra ka mo thusa mme ditsala tsa me a go nne jalo motho le ga a ka se ka nna le tiragalo go tiro a re mo thuseng hela re be re mo thusa gabedi ra be re nna le mogopolo ra be re o itumelela gore re se kana re letela go nne le tiragalo go bua Madifate a re thusaneng gabedi a go diragetse a mo go a diragala ke ra go ne ke batla gore ke hete ka le mme di dintsi Madifate o re latlhile bagaetso re latlhile ra sheba mme jaanong ke a itumela ka gore re ntse re kae bana ba gago ke bomonate la bona go kwadilwe gate moagisane o tshale o ntlhokomela bana o re ra go ke re bolela gore re baagisane ga ke moagisane bagaetso re na le tiro ke bana ke ba re sale le bone leloko la ga mmeo re le tshotse re na le bona bana ba ga Madifate batsalo le Madifate masika le ditsala bagaetso re teng le ga re se ka ke ra lonela sepe se lo ka se jang le ga re se ka ra kgawana le lona dithebe tsa tanka bana mowa o teng ga o utlwa o ekete o ketegaletse mo pelong ya gago ke teng ga ke kgakala ke hela ba bangwe le bone ke ba tengela baagisane re bantsi gone bagaetso re tshwanetse gore re tlhokomele bana ke teng ha o utlwa o tshwere ke talela o bo o taboga o tagalwa ke mane o tle go apaya motogo ngwana ka beroge ke kopa gore lo itse gore Madihati ha na le lona jaaka ntse a lo godisa o kwadile buka o na le library mo lapeng hela ha o utlwa sengwe o ka re sa thekela library e mo tlung ebile e mo go lona ke lo rata rati bonnaka kgaitsadi yaka e teng ga e le gore lo ntse lo sa nkitse sentle nkitseng bana ba lona ba tla lo nkitsese ga le gore ntse lo sa re itse sentle re teng bana ba lona ba re itse ba tla lo itsese ke lebogile mma a moa wa ga tsala ya rona o robale ka kagiso a re opela jalo e be e tla jalo e teletswe pele ke moemedi wa kereke a khoraseo e tle e teletswe pele ke moemedi wa kereke e re ga moemedi wa kereke ga ipaakanya babadi ba melaetsa go dira one kokorwe kei lesokwane boitumelo morelle ke go ba lo lona e be le ipasentle e tle re hela ga re tswa mo thulaganyong ya sebui se e leng gore tebele sone sa bogelo sa letsatsi e be le sotselong ke me ka ga tlhakoreng go dira one kokorwe kei lesokwane boitumelo morelle ke eme jalo ka moemedi wa kereke mokaolengwe ka Setswana moemedi wa kereke e re ga e le gore gongwe thulaganyo ya moemedi wa kereke ga ya ka ya ga ke itse gore e dira jang ke kopa gore babadi ba melaetsa le tsamaele ka kwano tota le ipaakanye go dira one kokorwe kei lesokwane boitumelo morelle ke kopa gore le tsamaele ka kwano le tle le kgone go ithulaganya sentle ga e le gore moemedi wa kereke gongwe thulaganyo ga ya wela sentle re tla koba nako jalo ka gore re na le mosepejana o re tshwanetseng gore re o tseye ga re tswaga babadi ba melaetsa tsamaelang ka kwano bo nkgonne le bonnake re tle re dire thulaganyo ya go bala melaetsa hela ha ba hetsa ke kopa gore dineo tsa tumelo
lo be le lona le eme sentle le tle le rehe molodi wa pina. Ke tsa ke re gongwe ga ile gore go ke tla tswelela le lenaneo la ba badiri ba melaetsa ga re na le selo se se le sengwe hela gore le tlase ha panna. Dumelang bagolo, nna ke Kaylee Sokwane, ke motlogolo wa ga Mma Difadi. The title of the message is here, Until We Meet Again. Very hard to accept and to say my last goodbye. We have gone out of our sight but remain forever in our hearts. Molisi. Maabane yana. Re ke la boitumelo moreng. Ya mme ke tswelle. Maabane yana. Ne ke kwala mme. Ke molaela. Gompieno ke kwala mme mogolo. Ga go bonolo tota. Di o re tlogetse re sa sologela. Bolwetse jo bo go gateletse ba bo ba go tsaya mo nakong e khutshwane. Nna ke fila gore go santse go le tota mme. Hela ditiro tsotlhe ke tsa Modimo. Robala ka kagiso. Ntse o ile gore disa go lefatsheng le lengwe. O ka re Modimo o ka re ha matla. But I'm grateful for the special moments we shared since my childhood. Ke nna ke go setse morago hela ke bidiwa Spewile, laugh out loud. Robala ka khotso ngwana wa ga Makheisa le baledi go loba go letseng se fela la go nationalane e wele. Tshega. Mom, you are a beautiful woman with a golden heart. You kept your family close and you were never apart. You shared your love and your kindness with everyone near you. We will forever cherish our memories of you. Saying goodbye to you feels like a piece of my soul is being torn away. Sometimes I wish you could come back, but I don't want you to suffer again. I know you are with me, and I will always love and miss you with all my heart. Modimo o entse thato ya gago gore le ene a akole bokhukhu bo re ntseng re bo akola ka ga gago ha o sa le lehatsheng. Thank you, Mom, for taking care of me and your grandson. Thank you for not seeing me as a burden. Thank you for showing me it's okay to make mistakes, and thank you for showing Busisi Ratwa. Madi, your absence leaves a void that can never be filled. You will always and forever be my favorite person, your first grandson, Doba. Go tsamaya ga gago go nkgodisitse marapo tota. Le mafoko a mpheletse ka ke santse ke sa dumele gore o ntatlile ka bana. Mme fela ke lebogela kgodiso yo re godisitseng ka yone o re tlhokomela ka lorato wa be wa re ruta go sepela mo laong tsa morena. Mothers, mme le gale go itse morena ebile ke ene a tla salang a re tlhokometse. God will provide. Hela jaaka re ne re dumela fa bana ba lela ka sengwe mo lapeng. A mowa wa gago o bone tapologo motho wa me ke mo rata. Our room will never be the same. Good night, my angel. Le tibolo la gago, Makei. My sister, o re tlogetse ha re sa solofelang teng. O re godisitse ka lerato le lekalo. Mme ruri ga re kitla re go lebala. O re latlhile. Ga re itse re tla sala re bona emang. Ne re na le tsholofelo. Re sa itse gore mo nakong e khutshwane o tla bo seo. Mme ruri Modimo o mogolo. Re tla sala le Modimo. Robala ka kagiso motho wa ga Makheisa. Robala ka kagiso motho wa ga baledi. Rago wazo. Madi, o ntlogetse ke sa solofela. Tota a mowa wa gago o robale ka kgotso
my mother. Ke tla go gopola ka sefela sa gago se se reng kgotso, kgotso, rest in peace, Buingwana. Dee, you left me unexpectedly. Anyways, you raised me and extended the same to my kids. I'll always remember you, more especially your smile. Rest well, Lizo. I had a wonderful sister, and you will always be a woman of love, ever smiling. But what I know is that you are well kept, and God will fill your space forever. Rest in peace, big sister, Charlie. You were my inspiration, my everything. Now that you are gone, I feel empty. You left a hole in my heart, but God's time is God's time. Rest well, my sister. Nyonya. Today, as we gather to say our final goodbyes, my heart is filled with both sorrow and gratitude. Sorrow because I have lost not just a mother, but my first teacher and the woman whose love knew no bounds. Gratitude because I was blessed with a mother like you, whose wisdom and strength shaped who I am today. You were the anchor of our family, always there with comforting word or a gentle smile. Your love was the glue that held us together through the storms of life. Though you are no longer here with us in person, your spirit will live in our hearts and in the lessons you taught us. Thank you, Mom, for everything. I will miss you every day, but I find comfort in knowing that you are now at peace. I am glad to spend your last days with you, and that's the memory I will cherish forever. Rest well until we meet again. I love you so much, Mom. Sefela, ya itepela mudim, busisi mokakei. Losing you is the biggest heartbreak this year, and I wasn't prepared for it. The thought of not seeing you, hearing your voice, and talking to you is like a big stab in my heart. All the memories we shared just keep on flashing back. If only I knew that you'd be gone, I would have hugged you for a long time when last I saw you. Don't worry about Mehoti. There will always be Bomohoti, no matter what. Henny Waisi Skado, you will always be remembered for your unconditional love and smile, Auntie. There are no goodbyes because whenever you'll be, wherever you will be, you will always be in my heart. I loved you then. I love you now and always, until we meet again. Maji, you left so soon. At least I know I was blessed with a grandmother unlike others. I will always feel your love forever. Sasa Khabiso. Disto, you are the best sister I had. I'm what I am because of you. You led me through this life journey, holding my hand for the battle. You really left a big void, but God is able, my sister. We'll always miss you, Shalenyan. To the best Rakadi in the world. It all doesn't make sense now, but all we know is that you are an angel in heaven looking over us. You will forever be in our hearts. We really love you, Maji, Wazo, and Zdar. May you rest in peace of the risen Christ, my loving sister. I was blessed with a loving sister. You made me laugh during our chats and ever smiling. It saddens me deeply that you have left. I will forever cherish you and love you. Your little sister, Maruazo. Mommy dearest, words fail to capture the immense void in my heart right now. I know that no one is mortal, yet I always hoped you would be with me long enough for me to learn to let go. Perhaps now, in your absence, I must find that strength. I miss our long phone calls where we would simply just hang out.
I no longer have the chance to seek your guidance or on every decision or to celebrate milestones by your side. I've lost my number one cheerleader and my fiercest critic. The truth is, I miss you more than I can express. What brings me comfort is the beautiful journey we shared, celebrating every milestone together, from my high school graduation to my wedding day, where I married my best friend and your only son. And as I grieve, I also carry forward the incredible legacy you've left behind. You raised us with unmatched grace and love, a love powerful enough to move mountains and deep enough to touch the oceans. Your unwavering faith in Christ was the foundation of our upbringing, shaping us into who we are today. I am forever blessed to call you Mom. There is no greater gift than being your child. God truly showed his goodness in giving me you. The thought of having you as my guardian angel brings a smile to my heart. Even as I walk through this valley of sorrow, I fear no evil, for your love surrounds me. Rest well, dear Mom. You loved us deeply, and I loved you twice as much. Your bubbly personality will forever be engraved in my heart. You are such a vibe, Mom, such a vibe. I miss you dearly, but I know this. Romans 8, verse 18, Mrs. Bao. Robala ka kagisong khonne se fela lona ba ratang go phela so nka dimileng sone ha o re ke se busetse ke tla nna ke re hulukile auntie Madi o re tlogetse re sa solofela a moa wa gago o robale ka kagiso Messi. D, losing you really broke me, but I gained an angel looking over me in heaven. May your beautiful soul rest in peace. Memoholo, Nana. You were more than a mother. You were a friend, a guide, and a source of unwavering support. Your wisdom, warmth, and gentle spirit will be deeply missed, but forever cherished in our hearts. Thank you. Though you may no longer walk with us in this world, your memory will continue to inspire us, reminding us of the importance of love, family, and compassion. Rest in peace, Mom. You will be missed but never forgotten. Bed. From Muruti and Mamuruti Museu and Kay, had to say goodbye. My condolences message bring you comfort and prayer. The pain of this loss today and always. Loving memories bring you a piece of comfort and strength. If you are gone out of our sight, but remain forever in our hearts, rest in peace, Mewaka. Being a mom means more than having given birth to a child. It's loving and knowing a soul before you even see it. It's caring and caring for a life completely dependent on your survival. It's giving air to the lands that grew within you and sight to the eyes that will never see you as anything but money. It's sleepless nights, it's nursing scratches and scraps, it's being firm and protective. It's teaching them to talk, to walk, and to eventually run. It's learning to hand your child to a stranger to let them teach what you cannot at times. It's bracing them for a fall and dusting them off after they do. It's seeing them cry and not knowing how to fix it. So you sit on the floor and hold them and cry right along beside them. It's teaching them that they are smart, capable, funny, and giving them the security to do great things. It's building their self-esteem, supporting their dreams and loving them unconditionally. It's letting them go, letting them fail and teaching them how to get back up. It's going without so that they don't have to, and being okay with it. Your laughter and kindness will forever echo in our hearts. Rest peacefully, Mom. Homework, yeah.
ba ile tuentle ba ka le go bonna ke mantshunyana ka ra ka bona ke seroma moa. I want to be just like them when I grow up. Ya no tsena mona konya ya lefoko la modimo ke itse gore ke ne ke kopile kwaere gore enne malala la utswe mme pele ga kwaere ka mabaka nako ke tlebe ke roletse baruti re ga re ntse re boela ka ha tirolong ya baruti ka ha ke gakologela sentle ga ke santse ke ithuta tsa tumelo. Paulo ha kwalla baroma a re a gona sepe se re ka kgabaganyane lerato la modimo. Ke bua jaana ke garela melaetsa e ne e balwa ke bonnake gore ga gona sepe se e leng gore se ka re kgaoganya le modimo e le moapostola Paulo a kwalla baroma. Mo nakong ya gompieno moapostola Paulo o ne a kwalla rona ba e leng gore re a lela le tebe ke buseditse tiro mo baruting mme hela ga batso kwaerele e be lone e re esharela mma rona ga re setse re tsamaela ka go koloing. B800BSA ate go isutisa goreng isutele ko le ya moshara ya leboga.
Ke a le dumedisa mo leineng le le matlala ga Kgosi Jesu. Re tla bona mantswe a rona a moso mo go Johane 14, verse 25 to 27. Lone le balega jang. Dilo tse ke di buile le lona, ke santse ke ntse ke le lona. Mme mogomotsi e bong wa o boitshepo yo rara o tla mo romang ka leina la me. Ene o tla le ruta dilo tsotlhe. O tla lo gakolola tsotlhe tse ke di buile le lona. Kagiso ke e tlogela le lona. Kagiso ya me ke a e lonaya. Ha ke lo neye jaaka lefatshe le telele batho. A dipelo tsa rona di se fuduege, le gone a di se boife. Amen. Are Israel batsadi re tlotle nako mahoko a makhutshwane ao ke ne ke eletsa ke a kgaogane le phutego e hano segolobogolo ke lebile bana ba ga Madifatli, ke lebile batho bo Radifatli, ke lebile bo Rantirasi. Lebitso la Kgosi a le galalele. Ke ile a re ga re simolola merapelo ka bua ka dikgang tse pedi, ka bua ka kgomozo ka be ka bua ka Jerusalem. E le gore kgomozo ke mahoko ao ke neng ke kgothatsa ka one gore batho ba itse gore bogolo jwa Modimo ke bone tse Madifatli a di dirileng. Ke bua ka Jerusalema ke tse dintle, ke tse dikgolo. Lebitso la Kgosi a le galaleng. Mo letsatsing la gompieno re kopana le mahoko ao a taelo. Kriste ga na laela, go na le nako ya gore a laele, a bua mo boemong jwa gore gompieno ke be ke bua le bao ba latlhegetsweng ke mme yo re reng o latlhegile, mme tota a robetse. Re itse gore mokreste ga a swe. Ke a buang ka gore dilo tse tsotlhe tse ke nentse ke di bua le lona. Lebitso la Kgosi a le galalele. Dilo tsotlhe tseo ke ne ke ntse ke di bua ka lona moa wa mogomotsi yo morena o tla o romang, gore dilo tse a tle go di le gakolola, gore dilo tse a tle go di ruta. Kana motho yo Madifatli o ne a dira go tlala ka diatla. Mo nakong tsa gompieno tse di molemo tse di ka le gomotsang ke gore motsi o tla ka go le gakolola tseo a nang le di bua le ene le di dira le ene, mme segolobogolo e le ditiro tse di molemo. Lebitso la Kgosi a le galalele. Lehoko la Modimo la re kagiso ye mme ga ke le laela jaana le moa mogomotsi o tla tla ko go lona, ke a lo e naya. Kagiso ke e tlogela le lona. Lebitso la Kgosi a le galalele. Kagiso ke a lo e naya, kagiso ke e tlogela le lona. Le seka la boifa a dipelo tsa lona di seka tsa fuduega. Lebitso la Kgosi a le galalele. Ke moa wa mogomotsi yo ga o ne o tlogela o tla mo bathong bao ba neng ba laelwa ke Kriste ga na a tsamaya, a itse gore go na le moa o tla tlang, e le moa o boitshepo. Lebitso la Kgosi a le galalele. Kagiso le nna ka re ke a lo e naya, mme ga ke le e neye jaaka lehatshe le ka le e neela. Lebitso la Kgosi a le galalele. Moya wa mogomotsi o tla tla go le ruta le go le gakolola tse dintle tseo Kriste a di nang a di ruta
ka molomo wa Madifathi di tsela go sia le galale Madifathi ba le tsong e ne le mogaka bona le loba dilo tse dintsi ka Madifathi di tsela go sia le galale maro na ngwana ke le go bua ka ditse Madifathi ka teng me Madifathi e le motho yo na kopanya di tsela go sia le galale Madifathi ha na le teng na a dumela gore go dirwe madi di tsela go sia le galale ne ke le dena ka bua khanye e nna se bui ka go bua ka usia go di tsela go sia le galale na ke simolla go ba itse e ne le batho ba ela gore tatile tsa dikgwedi le kgwedi ba kokwanya madi bona ka bone di tsela go sia le galale ke tsela se le ntelering moa wa mogomutsi yo tla rungwa ka leina lane di tsela go sia le galale moa wa mogomutsi yo tla rungwa ka leina lane o tla le ruta di tsela go sia ke mangwa gago o nna ngwana wa modimo di tsela go sia le galale o nna ngwana wa Keresete di tsela go sia le galale ha ngwe le go boleo le tsenya go kesa motho di tsela go sia le galale na ke itse gore moa wa mogomotsi o teng di tsela go sia le galale ke yo tla be mo tlogelwa le lona go tla go le gakolola le go le ruta tseo di le thaetse ba etso me madi ka ke le ke ka teng le motho o na le bogale di tsela go sia le galale o na le lerato mme ya le bogale ga o se monase o se monna wa sepe ga o kwa dira le Madifathi le ke bua le go boela ga o ka kwa dira sepe ke motho o nele ha bua a itoro o bua ba maru a sa go sabe a o mang a o kanaka di tsela go sia le galale ke ne ke re ke itse Madifathi sa ke bua kgaile mo siboro go gontsi mo ke ne ka go bua wa sia o le rata sa gawe di tsela go sia le galale ke re ke se ka go jana nako mo tsamisa tiro mme ha moa wa mogomotsi o rumilweng di tsela go sia le galale dilo tse Madifathi a ntse a di bua le bone a ntse a di ba ruta di tsela go sia le galale o tla di ba gakolola tse dintle tse di molemo ke motho yo na dira mo kopano gongwe le gongwe ha na le teng di tsela go sia le galale ke so tse ke reng mo ke ke nya rata re latlhegetse e le ruri latlhegetse ha re ka bona ke re ke go gabane ka mmadi di tsela go sia le galale ha re ka bona a rata ka bopagano ke mokwatla wa ga mmadi megopolo hela ka re ha o se mona sepe ha o bua le megopolo ya go ya tlhonkolega tsontse ro tshikana sa gago di tsela go sia le galale ke le ke a mo itse thata ha ne ke le se bui ne le tla utlwa gore ke ne ke itse madi e le ruri o tsamaise tiro ne ke tlo tsena kwa ya gago re thari ya leboga moruti wa me kana ko seruting ha re setse re kelemile sentle ra bua and then ha re setse re heditse oura ke mone nya ke batho go nna moledi ha re setse re le ko seruting sentle re kelemile go tlhwaetse mme mo nakong ya gompieno ke tlebe ke ka okay ke tlebe ke kopile dineo tsa tumelo gore ga ba ipaakanyetsa go tsamaela ka kwano ba tla gore fa molodi wa pina kana molodi le half ya pina ka kwano ebe ke kopa baagisani ba ga mmarona ba re tshwereng lenaneo le tla lemoga gore ke bone ba tlebe ba re tshwarela mmarona ka ko phomolo mme e re ga ba ipaakanya jalo re lekile go dira thulaganyo ya dikoloi ke santse ke leka go bona gore a go na le choirets ke nyaka e nyakele re rile thulaganyo ya dikoloi gore e te tsamaye ke na le rangwane hale le mo lebelle thata o tla fesa gore o tsana efe ga go tsene efe mme ga gona na koloi ya baruti re kopile Bravo 746 Bravo Sierra Omega gore re tsele baruti Bravo 215 Bravo Delta Force ke koloi tsa baruti ke bona go tla la tsietsego okay koloi tsa baruti ke B746 BSO e be le nna le B215 BDF koloi tsa baruti ke tsone tseo kwa re ke a me he tsena nnye ke tota ke ne ke opela soprano
yaanong ka gore ke mo khutsagalong le ska la makala le bona ke sa tsene mo go yone gompieno ba tsile go nkgomotsa mme hela ke yone khoire e re tlhamileng ya dineo tsa tumelo ba risani le mesentle le tetle le re ha khoire hetsa pina le hafo ba gore fa nyone tiro wa bone santse le ntsi ya go kgaogana le bone la re setse re buile kwa choir master. Nyarangwane thulaganyo yo ke tshwere sentle re khoya re ipakanya re tla bega sentle ga nako a teng e goroga. Thank you.
ga ke itse ora lona le tlebe le utlwile di le pedi ka sekgwaere sa rona ke yone 1.5 eo pina ele ya ntlha ele bontsi bona ko e tlhabelediwa ke nna e tlhabelediwa ke nna yaanong ke be ke ra mogolole ke re ntshwarelele go motho wa modimo a nka ke ka kgona gompieno koloi ya bana ke B800 BSA engwe ke LG56 VV Gauteng Province B287 DHE B467 BPT ya kereke e tla B183 AWJ Ruti. Amen. Ya go mosuong ka go ya lo ke tla dipile buruti ke fitlhile go tsela thapelo mara ga thapelo ke tla be ke dipile ta buruti ta tamantu go ntshetsa marona go misa go koloi kati re ya go lo dira khomolong mme go tremela ka 8 o'clock bona na ka re ka past 8 ha ke tso wa go na ha tsana ka ke tso ra tsena ra go sa mme ga le modimo ke ra itse ka go ya le ke kupile se fela se se mashetla go re emisetsa moruti ke fitlhile a ka tsela thapelo amen. Ke kopa baagisani ba tsamaele ka kwano ba tle ba re tseele mma rona go tsena mo koloing. Ke kopa baagisani ithulaganyeng le poteng ka ga motsheo e tle re hela ga moruti a digela thapelo e be re tsa mma rona. Baagisani ka tswetswe ha re tsamaeleng ka kwano. Baagisani ke dimela gore ga ile gore gongwe mabogo a tlatlela ba re gaufi re ka tamela gore re tle re kgone go thusa. Dumela mbetso mo mosong wa letsatsi ka ina le matla la morena Jesu ke kopa re obe ditlhogo jaaka re rapela mo leineng la modimo rara modimo morwa modimo moya o galalelang modimo wa legodimo le lefatshe modimo yo bo ammaruri modimo yo boikanyego modimo yo sa timelelwang ke dinako le ga di dipaka letsatsi le ka tswa le re gakgamaditse le tsisitse bohutsana mo dipelong tsa rona re le batho mme wena o le modimo o le ko legodimo o sa le o le itsile wa le rulaganyetsa lefoko la gago la re go bitse o tla re araba o re bontsha dilo tse dikgolo le tse re sa di itseng mo nakong ya gompieko re tlhatlosa mantswe a rona ra tlhatlosetsa ko go wena gore mo bulerong sa ganeo modimo re gadime mo go bulereng ga ganeo modimo bana ba gagwe ke ba re ba neela mo khuting ya seatla sa gago wena modimo ya tlhokomelang go gaisa jaaka motho a ka tlhokomela motho o ka go gakolola melato le tsa di go diretseng tse di molemo wena o modimo re robetse o modimo go le botlhoko o modimo le go le monate re go tlogela le lelapane re go tlogela le bana ba ganeo gongwe le gongwe ko batle ba tsamaya teng a ko modimo wa ka ba ikutlwele bothitho jwa lerato la gago ba ikutlwele kagiso mo dipelong tsa gago e seng bone fela mongwe le mongwe yo na tshela gaufi le neo modimo mo utlwele botlhoko re santse re tla emelela go a go robatsa mmele wa gagwe go letela letsatsi la tsogo modimo wa rona mo mosepeleng o re o tsang re ineela mo go wena re dibele mo dikotsing tsa nama le tsa mowa
re khurumetse ka madi a morena Jesu, madi a buang dilo tse di botoka. Lefoko la gago leo modimo wa ka re le baletsweng a le age mo dipelong tsa rona, le re gakolole, le be le rute, le re tsibose gore lengwe la malatsi mebele ya rona le yone e tla be e kgobokanetswe, mme modimo wa rona a re mo go kgobokaneng ga yone e be le gaufi le wena. Ka leina le le maatla la morena Jesu ke a rapela, amen. Ke a leboga. Kgotso ya Modimo, ha re emela ha re tsena kwa ka lebaka la gore re farologane ke tlabe ke kopile ntate Mosweu gore a ba re go folosetsa mo koloing ha re tsena ko Mabikeng. Gone fa o emetswa ke ntate Mandu ha re tsena ko Mabikeng, ntate Mosweu o tla ba go re folosetsa mo koloing. Amen. Se fela batsadi Koloi ya baruti yone tlabone re eteletse pele B746 BSO re go latela kereke B215 BDF B683 AWJ koloi tsa bana B800 BSA LG56 VVGP B287 BHE B467 BPT. Batsadi se ka le bala o mang, mongwe le mo tsenang kwa ba tshwere o mang. Se le baleng bo mang, o tsena kwa ba tshwere o mang. Ke a itse gore morakulodi wa me o a tshela le gore naganama ya me ka bo e senyegile. Ke a itse Rakarata le sepe mo lefatsheng le go a bonala morena o na re leile morena o thusitse a go ba kwele le go a diralala mo go ba gore wa rituale Kita ke go ifa shabo ka go neng go ya go ene to wa ya ba we ne ya mo morena ona re leile ke morena o thusitse a go ba kwele la morena. Amen. Arroba